דאתי ואתחלתא להאי חייבא מייתי לאסקיה לחיי עלמא למיבני קרקע ירושלים לשחר להיכלא בגוונא ולמעקה פולחנא אחרא מארעא לאזמין פולחנא שמיא לאתרא גם קודשא בריך הוא ומלכותא וקרא ויציב ותנא כולה משיחי חייכון ומחין וחייב כל בית רב אבו ליד מקורי ומרי ומים ברוך השם האבן מיר זוכה געווען, האבן מיר זוכה געווען צו מסיים זיין נאך א מסכתא. ברוך השם מיר זוכה געווען צו מסיים זיין נאך א מסכתא, מסכת ראש השנה. מיטן אייבערשטנ'ס הילף, דעם קומענדיגן זונטאג, זונטאג פרשת וישלח, הייבן מיר אן מסכת תענית, דאס בעצם ענדיגט מען, עס קומט אויס צו ענדיגן שבת, שבת ענדיגן מיר מסכת ראש השנה, נאר יעצט לערנען מיר פאר א בלאט פריער, קומט אויס אז מ'האט שוין יעצט מסיים געווען. וויל איך ענק זאגן טייערע בחורים, טייערע אינגעלייט, טייערע אנשי שלומינו. נישט דא קיין אנדערע עצה צו לעבן נאר אז מען לעבט מיט די הייליגע תורה. נישטא וואס ס'גייט אריבער אויף א מענטש, וואס ס'טוט זיך אפ אין דעם קליינעם מענטשעלע, רבי נתן האט אמאל געזאגט, ס'איז א וועלט מיט וועלטעלעך. מ'קען עס אנקוקן, דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט. אבער אז מ'קוקט גוט זעט מען ס'איז גארנישט קיין וועלט. ס'איז א וועלט וואס אין די וועלט איז דא וועלטעלעך. יעדע מענטש איז א וועלט וואס ער דארף ערלעדיגן, און וואס ס'גייט אויף אים אריבער, און וואס ער מוטשעט זיך. אינדרויסן זעט אויס די פיקטשער אזוי שיין, יעדעם גייט גוט, געב א קוק ארום, זעט אויס א שיינע עולם, יא? איך, טראכט דער מענטש, איך בין א דערשלאגענער. איך מוטשע מיך. נישט דו מוטשעסט דיך. יעדער איינער בזה העולם מוטשעט זיך. און ווי לאנג דו ביסט נאך מקנא א צווייטן איז ביסט א גרויסע רחמנות. ביסט נישט אזוי ווייט א רחמנות אז דו מוטשעסט דיך, ווי דו ביסט א רחמנות אז דו טראכסט נאך אז דער אנדערער מוטשעט זיך נישט. א גרויסע רחמנות ביסטו, דו הערסט? דאס הייסט, האסט נישט קיין רחמנות אויף מיר אז איך מוטשע מיך? די גאנצע וועלט איז אין די זעלבע רחמנות. זעלבע רחמנות, יעדער מוטשעט זיך, ער דארף א שידוך, און ער מיינט אז פאר אים איז נישטא קיין שידוך, יעדער בחור גייט ארום, פאר מיר איז נישטא קיין שידוך, יעדעם איז דא א שידוך, פאר מיר איז נישטא קיין שידוך, שלאגט זיך מיט דעם א גאנצן טאג, פאר מיר איז נישטא קיין שידוך, פאר מיר איז נישטא קיין שידוך, איך האב נישטא קיין שידוך. ער האט שוין געטראפן א שידוך און ער הערט יעצט ווי די חתונה גייט זיין, און ממש 24 שעה גייט ער ארום דעם. שלאגט זיך און שלאגט זיך און שלאגט זיך, און א צווייטער האט שוין חתונה געהאט, און ער ווייסט נישט זיין ווייב אביסל, יעדעם גייט גוט אין שלום בית, נאר איך האב פשוט נישט די טול, איך ווייס נישט וואס צו טון, איך ווייסט נישט ווי צו גיין, און אזוי גייסטו פון יעדן, פון בערל צו שמערל צו זארע, צו גימפל צו גורם צו מעכל צו רעכל, יעדער איינער מוטשעט זיך, אזוי זאגט דער רבי. מיר געבן די ליקוטי מוהר"ן, אזוי זאגט דער רבי, יעדע מענטש, נישט איך מוטשע מיך, נישט איך מוטשע מיך, יעדער איינער מוטשעט זיך. די צווייטע חלק סימן קי"ט, זאגט ר' נתן, דער רבי האט מיט אונז גערעדט כמה פעמים פון יסורי עולם הזה, שכל בני העולם כולם מלאים יסורים, די גאנצע וועלט איז מיט יסורים, אין גם אחד שיהיה לו עולם הזה, נישט דא איינער זאל האבן עולם הזה, אפילו די גרויסע עשירים און אפילו השרים, אין להם שום עולם הזה כלל. איך האב געמיינט איך מוטשע מיך. כ'האב געמיינט איך בין עפעס, און מען גייט אין גאס און א מענטש וואקט זיך מיט זיין מיט זיין מח, טראכט מענטשן וואקן, ס'קומען און ס'גייען און ס'גייען און ס'קומען מענטשן, יעדער גייט און קומט, מען פארט אויף די הייוועי, וואס טראכסטו אלץ? מען דארף אנקומען, און ווער די קאר, געב מיר שוין א בלינק, רעג דיך שוין, ווייסט מיין איבעריגע קארס דא, ווער דארף די קאר? איך פאר יעצט צו א ביזנעס טריפ, איך פאר יעצט צו א וועקעישן, איך פאר יעצט צו א שידוך, איך פאר יעצט האבן א קינד, איך פאר יעצט באזוכן איינעם, האסט געמיינט אלע קארס דא, און די אנדערע קאר אין בעק פון דיר טראכט אויך ווער איז די איבעריגע קאר? ס'איז א וועלט מיט וועלטעלעך, יעדער איינער מוטשעט זיך. וויאזוי ווייסטו? איך ווייס נישט, דער רבי זאגט עס. און דו ווילסט גיין ווייטער, איך קען דיך פארלערנען די גאנצע תורה. און די גאנצע לעבן איז מיט כעס, די גאנצע לעבן איז מיט ווייטאג, און ס'איז אנגעפילט מיט טרדות, יעדער מוטשעט זיך, דאגה, זארג, עצבות, דעפרעשן, יגון, טרויער, אנחה, זיפצן. יעדער האט זיינע זיינע ספעציעלע יסורים. און דער רבי פירט אויס, וואס זאל מען יעצט טון? אין שום עצה ותחבולה, נישט דא קיין עצה צו זיך ווערן געראטעוועט פון די פלאג, כי אם לברוח לה' יתברך ולעסוק בתורה, איין זאך קענסטו טון אז דו ווילסט געראטעוועט ווערן פון די צרות, אנטלויף צו די אייבערשטער, אנטלויף צו די תורה, אזוי ווי די חזל זאגן אדם לעמל יולד, א מענטש איז געבוירן געווארן זיך צו פלאגן, אשרי מי שעמלו בתורה. וואויל איז דער מענטש וואס ער פלאגט זיך אין די תורה, א אינגערמאן טראכט צו זיך, ווייס איך, אינגעלייט, מען האט אפאר יונגע קינדער, עס איז ממש מען שפירט, וויאזוי מאכט מען דאס? וויאזוי מאכן עס די משפחות מיט צען קינדער? איך קען מיך נישט א עצה געבן מיט איין קינד, איך קען מיך נישט א עצה געבן מיט צוויי, דו כאפסט נישט אז דאס איז טאקע דער פראבלעם. צען קינדער איז שוין גוט, ווייל מ'האט נישט צען קינדער אויף איינמאל, און האלבע די צענטע האט מען שוין א בחור, א גרויסע מיידל וואס קען שוין העלפן, ס'ווערט גרינגער, יעצט די די פאר יאר מ'האט די צוויי קליינע, אה, מ'זעט שטערנס, מ'ווייסט, מ'פארגעסט ווי מ'הייסט, איך זאג עס ענק, איך גרייט עס ענק אן, ווייל אסאך מאל מיין קינד זאגט, וואס וואס זאג איך פאר מיין ווייב, וואס זאל זי טון, ווי גייט זי? וואס זאל זי טון? דאס איז דא דער רבי דא, אין עצה ותחבולה, נאר צו אנטלויפן צום אייבערשטן, דאס דארף מען אויך גוט וויסן, איך געדענק די הייליגע פרוי געקומען צום צום סטייפלער גאון, קען איך קען נישט קיין קינדער, קינדער איז צו טו מאטש, האט ער געזאגט אזוי, ראש השנה שרייבט מען אפ די בודזשעט פאר די מענטש, און אויך שרייבט מען אפ ראש השנה וויפיל די מענטש גייט זיך דארפן די יאר מוטשענען. סאו זאגט ער איר הער גוט אויס, איך האב געזאגט איך האב געזען א בריוו, געזען א בריוו יארן צוריק, א בריוו, ס'איז אנגעשריבן אנפאנג יאר פונקטליך וויפיל דארפסט דיך מוטשען, ביי איינעם גייט עס אוועק מיט די קינדער, און ביי איינעם וואס איז צען יאר ארום וויל איך מאכן א פלען צו קענען האבן א קינד, דו זיצט אויף די קאוטש א גאנץ יאר, דו זיצט נישט אויף די קאוטש א גאנץ יאר. דער וואס מאכט א פעמילי פלען און און ביי אים איז דא ער קען נישט פארשטיין וויאזוי דער דער מענטש מוטשעט זיך מיט די קינדער אבער דער מענטש מיט די קינדער מוטשעט זיך מיט די קינדער דאס איז די מוטשע מוטשעט זיך מיט די קינדער און ביי דיר איז אויך דא מוטשע ווען מ'גוט אריינקוקן וועט מען זען אז יעדער מוטשעט זיך יעדער מוטשעט זיך סאו דו ווילסט אפשטעלן די מוטשענען פון די קינדער קומען אנדערע מוטשע קומען אנדערע מוטשע פלוצלינג איז דער רוקן מ'גייט מיט די רוקן גייסטו גייסטו די זעלבע מענטשן גייען יארן צום זעלבן דאקטער אז די דאקטוירים האט ער געשטעלט א א פיקטשער אויפן טיר פון א שדרה, ער קען דרוקן די שדרה, און די קינד דארף צוריק קומען נאכאמאל, דארף צוריק קומען נאכאמאל, דארף צוריק קומען נאכאמאל. א פיס דאקטער, מענטשן וואס וואוינען דארט, יעדן טאג, יעדן צווייטן טאג, ווי זאל ער גיין? די פיס אהער, די פיס אהער, די פיס אהער, די פיס אהער. סאו דו מוטשעסט זיך נישט, אנדערע מוטשעט זיך מיט די קינדער, דער קינד דארף לויפן צום קינד, מען דארף לויפן צו דעם קינד, מען דארף לויפן צו דעם קינד. אבער אסאך מאל א מענטש מיינט יוי! כ'ווייס נישט, מיין ווייב איז נישט קעיפעבל, זי קען זיך עפעס נישט א עצה געבן, אלע קענען זיך נישט א עצה געבן, און דאס איז די פראבלעם צו ליינען, צו ליינען די, ווייס נישט וואס הייסט דאס, דאס קומט ארויס יעדע וואך, אדווערטייזמענטס, וואס הייסט עס? וויאזוי רופט מען עס? נישט רעדן פון א פון א פון א געוויסע קאמפאני, וויאזוי הייסט עס? אדווערטייזט, אדווערטייזט, נו. גייסט אין גראסערי, מען פאקט דיך עס איין בחינם אין בעט, נו די. א אויסגעמוטשעטער מענטש נעמט עס אינדערהיים ביינאכט, און הייבט אן בלעטערן, זעט אזא זיסע בעיבעלע מיט אזא מיט אזא העט מיט א הוט, ליגט צווישן בלעטלעך. עס קען זיך נישט האבן די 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 זיסע די ווייסט די פיקטשער רוקט זיך נישט. נאך דעם ביי א פערניטשער סטאר לייגט אראפ אזא קינדער פערניטשער שטוב, א פינקע שטוב פאר מיידלעך, לייגט נאך אזא גוטע ווארט, ס'צייט צו ס'צייט צו אטעמען, ס'צייט צו אטעמען. און ווען דער אינגערמאן קומט אהיים און די ווייב זאגט אים, מ'דארף אוועק לייגן געלט, ווייל איך וויל האבן אזא שטוב, און די קישעלע גייען ליגן אזוי, און די בערעלע גייט ליגן אזוי, און די בעט גייט ליגן אזוי. דאס איז א פיקטשער, דאס איז קיינמאל נישט געווען און קיינמאל נישט זיין, אדער א מוזיעם, א שטוב מיט לעבעדיגע קינדער, נישטא אזא זאך! אייבערשטער זאל אפהיטן, נישט געזונטע קינדער, קען דאס זיין, מ'לייגט אראפ א קינד אין א בעט און ער רוקט זיך נישט, און עס איז אלעס געמאכט, מיט די האנטוכער און די העמעדער, א עקסטערע לעדל פאר זאקן, א עקסטערע לעדל פאר פאר פאר, ס'איז ממש, דו זעסט? א שאל מיט א קאוט וואס איז רואיג. נאסטאלגיע. יעצט דארף מען, יעצט איז, יעצט ס'איז צייט צו, ס'איז צייט זיך צו, צו, זיך צו, איז אלע לעבענען זענען די זעלבע זאך. איינציגסטע חילוק איז אזוי, אויב א מענטש האט שכל לויפט ער צום אייבערשטן, לויפט ער צו די תורה. מיט דעם האב איך געמאכט א שטיקעלע סיום דא אויף א. ברוך השם אז אונז געבן מיר א שיעור דא יעדן צופרי. און דא צוויי דריי אינגעלייט קומען דא, ברוך השם ביינאכט איז אויך דא א שיעור, אין אלע שולן אין היכל הקודש ברוך השם איז דא שיעורים, און איך גלייב אז יעדער איינער וואס וואס פאררופט זיך, יעדער וואס פאררופט זיך תלמיד היכל הקודש ווייסט אז איך מוז די מינימום מוז איך האבן א דף גמרא, איינער האט א בית נצחי און איינער האט אויך א נ"ך מיט רמב"ם אבער א דף גמרא מוז איך האבן, אונז האבן אלע מסיים געווען מסכת ראש השנה. וויל איך מחזק זיין אז מען הייבט אן מסכת תענית, דאס איז די איינציגסטע וועג וויאזוי מען קען זיך אביסעלע קומען צו זיך, קומען צו זיך אביסעלע זיך צו בארואיגן אז מען נעמט די גמרא און מען הייבט אן זאגן די הייליגע ווערטער פון די גמרא, און אוודאי און אוודאי פארשטיי איך נישט קיין איין ווארט ווייל איך בין דאך אזוי אויסגעמוטשעט, און איך בין דאך אזוי צובראכן, און ס'גייט אויף מיך אריבער אזוי שווערע זאכן, און איך האב אזוי סאך תירוצים, און דו ווייסט וואס אויף מיך איז דורכגעגאנגען. וועגן דעם האבן מיר אונז דער רבי'ס וועג פון לערנען, און כ'גיי יעצט אנהייבן זאגן די ווערטער, מאימתי קורין, נישט מאימתי קורין, מאימתי מזכירין, גבורות, גשמים, הייבט אן מסכת תענית, איך גיי זאגן די ווערטער, און ס'גייט מיך אריינקומען אינמיטן, יא, ס'הייסט געלערנט, ס'הייסט נישט געלערנט, דער רבי זאגט אז ס'הייסט געלערנט, דער רבי זאגט עס טאקע, לאמיך נאכאמאל אריינקוקן שיחות הר"ן, לאמיך עס גיין קוקן אליינס. מיך נישט טראסטן מוהרא"ש, איך מוז אליינס דארט, לאמיך טאקע זען איינמאל פאר אלעמאל די שיחה טאקע צו ס'איז טאקע אזוי צו אזוי. זעט טאקע די ווייסט נישט. קען לערנען אזוי פשט מ'קען לערנען אזוי פשט, כ'ווייס נישט. עפעס משמע, פארדעם איז משמע אזוי, נאכדעם איז משמע אזוי. קוק וואס דער רבי זאגט, שאין צריכין בלימוד רק האמירה. קענסט עס, קענסט טון מיט דעם, פרוביר עפעס טון מיט דעם. שאין צריכין בלימוד רק האמירה, לומר הדברים כסדר ממילא יובן. טו עפעס מיט דעם. פארדעם שטייט אזוי, נאכדעם שטייט אזוי, טו עפעס מיט דעם שורה, שאין צריכין בלימוד רק האמירה לבד, לומר הדברים כסדר, וממילא יובן. פון מיין זייט, אדרבה, נעם א חברותא, פארקערט, איך גיב דיך א שיעור, איך גיב דיך א שיעור, מען קומט צום א שיעור, מען קומט צום שיעור, מען קומט נישט צום שיעור, מען קומט צום שיעור קוקסט דיך אזוי אן די בני אדם, האסט נישט קיין אהנונג וואס מען רעדט. נו, איך בין מסכים צו לערנען מיט דיר בחברותא, ווילסט לערנען בחברותא א דף גמרא? ווילסט לערנען בחברותא? אדרבה. אבער ס'איז דאך נישט געשען, ווייל היינט דארף איך, היינט קען איך נישט גיין, היינט בין איך פארנומען מיט די בחורים, און מארגן ביסטו פארנומען, מארגן דארפסטו נעמען דיין ווייב, און נעקסטע וואך האסטו א שמחה, מ'וועט מ'וועט שוין לאזן אויף נאך חנוכה, חנוכה איז דאך סיי ווי סיי חנוכה און די חנוכה פארטיס, מ'וועט שוין לאזן אויף נאך חנוכה. און דערווייל גייט אריבער כמה וכמה טעג, און פון די כמה וכמה טעג ווערט כמה וכמה וואכן, און עס ווערט כמה וכמה שנים. און שוין, די לעבן איז אריבער, די לעבן איז פארביי, מ'האט אפגעגעסן, אפגעמוטשעט. איך האב געמאכט א סיום דא, און אפשר, אפשר וועל איך קענען מחזק זיין נאך א אינגערמאן, אפשר וועל איך קענען מחזק זיין נאך א בחור, אפשר וועט נאך איינער נעמען דעם דף גמרא און זאגן דעם דף גמרא. הייבט אן זונטאג מסכת תענית, לייג אוועק אלע חכמות, לייג אוועק אלע חכמות, אלע, דו גייסט לערנען אזוי, דו גייסט לערנען אזוי, נעם דעם דף, און כ'קען נישט זאגן עלי ועל צוארי, ווייל כ'האב נישט אזא גרויסע הארץ צו קענען נעמען אויף מיר אסאך מענטשן, אבער מוהרא"ש האט געזאגט עלי ועל צוארי, אז דאס האט נישט צו טון מיט קיין שום פארטיי, קיין שום פארטיי, אמת, אמת, עס האט זיך געעפנט די פארטיי פון אגודת ישראל. האט מען דעמאלטס זיך ארויסגעשטעלט מיטן דף היומי, און געווען די צדיקים וואס האבן געזאגט טו מיר א טובה, מאך מיך נישט לערנען קיין דף גמרא און לאז מיך אפ, שלעפ מיך נישט אריין צו האבן שייכות מיט רשעים, איך וויל נישט האבן קיין שום מגע ומשא מיט ציוניזם, למחצה לשליש ולרביע מ'עט אויפטון, מ'עט נאר, מ'עט נאר זאגן אזוי, מ'עט נאר נעמען געלט, לאז מיך אפ. דף גמרא האבן זיי דעמאלטס געזאגט נישט, איך האב נישט מיט דיר גארנישט, וואס האט יעצט איך לערן א דף גמרא, ווי ווי, איך ווייס אפילו נישט צו ס'אטעמט נאך צו אגודת ישראל האט נאך פולס, איך מיין ס'גוסס שוין, איך ווייס נישט, איך וויל נישט אריינגיין אין קיין פאליטיק, אבער ביי מיר איז עס אלץ איין גרויסע שקר. ער זינגט מיר מיינען נישט קיין כבוד, מיר מיינען נישט קיין געלט, וואס דען מיינסטו? וואס גייסטו וואוטן? נאר פאר געלט? נאר פאר פראגרעמס? און נאר פאר כבוד? נאך א בענקל? האק נישט אין קאפ אריין. ניין מיר מיינען נישט, וואס מיינסטו נישט? נאר וואס? ביי מיר איז אלעס איין גרויסע בלאף. איך נעם יעצט דעם דף און איך לערן א דף גמרא. איך קען נישט זאגן אולי ווייל צו איך האב נאכנישט אזא גרויסע הארץ צו זאגן. נאך יונג, איך נאך נישט קיין, קען איך מוהרא"ש פלעגט זאגן, איך קוק אין מיין בארד, איך איך ווייס נישט ווי, איך האב נישט די, אבער איך קען דיר זאגן וואס מוהרא"ש האט געזאגט, איך קען דיר זאגן וואס מוהרא"ש האט געזאגט, אז ס'האט גארנישט צו טון מיט קיין שום פארטיי, נעם דעם דף גמרא, זאג די דף גמרא, אויב דו ווילסט צולייגן נאך א שיעור, קענסטו גיין מאכן א שיעור פון פארשטיין, די ערשטע שיעור זאל זיין א זאגן א דף גמרא. דו וועסט זאגן דעם דף גמרא, קען זיין אז דו וועסט יעדן טאג לערנען, אויב דו וועסט וועלן לערנען, וועסטו שוין זען וויאזוי וויאזוי קומט דאך אן ביז אהער, וויאזוי מעביר סדרה זיין, פרעג איך מיך, האסט מעביר סדרה געווען? יעדער מעביר סדרה, ווער נישט מעביר סדרה, האסט מעביר סדרה געווען? בראשית, נח, לך לך, וירא, חיי שרה, תולדות, ויצא. אזוי שרעקעדיג וואס איז יעצט געווען שמחת תורה, ס'איז עכט יעצט געווען שמחת תורה, ס'איז נאכנישט ניטאמאל נעכטן, איך האב פארגענומען אזוי סאך זאכן, און אויב פאלג איך און איך עפן אויף חומש יעדן טאג זונטאג ביז שני מאנטאג ביז שלישי, דאס בין איך געבליבן, דאס האב איך, דינסטאג ביז, און אויב בין איך אויבער חכם, מעביר סדרה געווען, דאס איז נישט מעביר סדרה געווען. דאס מעביר סדרה געווען פאריגע וואך דאס נישט מעביר סדרה געווען פאריגע די וואך גייסטו מעביר סדרה זיין פרייטאג ווען פרייטאג ווייסט מען גערוקט די זייגער די ווייסט אז דארף שוין היינט נאכט לייגן דעם טישטוך ווען וועסטו לייגן דעם טישטוך נאכן זמן דאס איז נישט קיין דאס איז נישט קיין שפיל דאס איז נישט קיין שפיל אקעי א אינגערמאן ער קומט אהיים א בעיבעלע דאס איז וואס שטוב מיט קינדער ווען ווען פונקטליך ווען ווען גייט מען אפפאקן פון טיש נאך האט ער נאך געזאגט איך ווייס נישט איך קום אהיים נאך די מצוה מיין ווייב האט גארנישט געטון, איז די טיש נאך איבערגעדרייט. ווער טוט עס איר דזשאב? נו מאך דו עס. מאך דו עס. קום היינט, פאק אראפ פון טיש און לייג דעם טישטוך לכבוד שבת. נישט קיין שפאן, מארגן איז א קורצע פרייטאג, און מען דארף דארף זיך גוט אנגרייטן, זיך גוט אנגרייטן, וואס מען קען וואס מען קען מאכן פריער, וואס מען קען מאכן פריער איז חשוב'ער. וואס מען קען מאכן פריער איז חשוב'ער. שטייט אין שולחן ערוך אז מ'טאר נישט וואשן קיין וועש ערב שבת טאר מען נישט וואשן קיין וועש מ'זאל האבן צייט. ווען א מענטש שטעלט צו וואשן ער מאכט א לאוד פארן זמן. שוין שבת, דאן וואשט ער נישט. די זעלבע זאך ער שטעלט באקן חלות נאך חצות, נאך חצות, ווען איז דא וואשט דער טיש פון מעל. זייער א חשוב'ע זאך צו באקן חלות אבער ס'דארף זיין דארף זיין שבת אין צייט, שבת אין צייט. און ווען וועסטו מעביר סדרה זיין? אויב פאלגסטו און נעמסט יעדן טאג א חומש, ווייסט אז ס'דא שיינע אינגעלייט, אמת שיינע אינגעלייט, מען גייט מיט ווייסע זאקן שבת, מען גייט מיט א ווייסע וועסטל שבת, מען גייט אפילו מיט פעפערטע הויזן שבת, און מען גייט אפילו מיט סאמעט און מיט א בלויע בעקיטשע שבת, מען גייט אפילו מיט סטראקעס, ער איז נישט מעביר סדרה, ער ווייסט אפילו נישט וואסערע סדרה גייט די וואך. וואלט ער ווען וואלט ער ווען זיך איינגעבויגן דעם קאפ און געפאלגט דעם הייליגן רעבן, און געפאלגט דעם הייליגן רעבן, ס'קומט זונטאג, הייב אן דאס לערנען חומש, ביז שני, מאנטאג ביז שלישי, דאס איז איין זאך חומש, אבער יעצט רעד איך פון, איך וויל אביסל רעדן פון דעם דף גמרא, איך וויל אריינברענגען צוריק אז אלע אלע וואס האבן א שייכות דא, אלע וואס ווילן נעמען חיזוק זאלן וויסן איך מוז נעמען דעם דף גמרא, גייסט צום דאקטער און ער פארשרייבט דיך א פרעסקריפשאן, עס איז נישט גענוג ווען דו פיקסט אויף די מעדיקעישאן פון דראגסטאר און איך דארף עס יעצט אייננעמען. און איך דארף עס יעדן טאג אייננעמען, יעדן טאג נעם א פיל, און נאכדעם דארפסטו נעמען יעדן טאג צוויי, און נאכדעם וועסטו נעמען יעדע מאל דריי, און נאכדעם וועסטו נעמען אהער, נאכדעם וועסטו נעמען אהין, אויב דו ווילסט א רפואה, מוזט פאלגן דעם דאקטער, אז אונז זעמיר געקומען צום רעבן, און דער רבי זאגט דא אז ס'נאר דא איין עצה ווי מען קען אנטלויפן, צום אייבערשטן און צו דער תורה, צו דער אייבערשטער צו דער תורה, וויבאלד א יעדער מענטש איז געבוירן געווארן זיך צו פלאגן, און מען קען זיך פון דעם נישט ארויסדרייען אפילו דו וועסט האבן די גאנצע געלט פון דער וועלט, איז החכם עיניו בראשו, נעם די פלאג און לייג עס אריין אין די תורה. אבער איך פארשטיי נישט קיין לערנען, וועל איך זאגן, איך וועל זאגן די הייליגע גמרא. בנוסף לזה, בנוסף צום דף גמרא, מאך איך נאך א שיעור אין שס. איך מאך נאך א שיעור. איך וועל דאך ענדיגן אין זיבן יאר, אין זיבן יאר וועל איך ענדיגן שס. איך וועל ווארטן ביז יעקב זאל אנקומען צו לבן, די וואכעדיגע סדרה. זאגט אים לבן, דו ווילסט באקומען מיין טאכטער רחל? זיבן יאר וועסטו דארפן ארבעטן פאר מיר. זאגט איינער, זייער שיין, זיבן, רבי נתן זאגט, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, רבי נתן איז שיין מסביר, אז רחל דאס גייט ארויף תורה שבעל פה. שיינע זאך, זעה די שיינקייט פון דעם, ווי קען א מענטש זוכה זיין צו באקומען רחל, צו חתונה האבן מיט רחל, ארבעטן זיבן יאר, לערנט יעדן טאג א בלאט, נעמט אויס, עס נעמט זיבן יאר צו ענדיגן שס, כ'קען נישט ווארטן זיבן יאר, כ'גיי מאכן א אייגענע שיעור אין שס, ווען איך האב איבעריגע צייט, ס'איז א סגולה פאר שלום בית, כ'וועל מסביר זיין פארוואס, א ווייב וויל אביסל ארויסגיין, און מ'דארף לאזן אביסל א ווייב ארויסגיין, מ'דארף רחמנות האבן אויף א ווייב. מען דארף רחמנות האבן אויף א ווייב, מען קען נישט האלטן איינגעשפארט אין שטוב א גאנצע צייט, זי איז מיט די קינדער, קומסט אהיים, העלפסט אביסל מיט די קינדער, יעצט האסטו געזאגט ווילסט אביסל ארויסגיין, גיי אביסל ארויס, וואס זאל איך טון אינדערהיים? וואס זאל איך טון אינדערהיים? כ'בין בארד, איך האב נישט וואס צו טון אינדערהיים, וואס זאל איך טון? האסטו בדרך הלימוד, כ'האב שוין געלערנט מיין שיעור, כ'האב שוין געלערנט מיין דף גמרא. האסט א שיעור א מסכתא? פריוואט קענסט ארויסגיין, לייגן די קינדער שלאפן, כ'וועל מיך אוועקזעצן אין קאך, מיך אוועקזעצן אין שבת שטוב, כ'וועל לערנען אביסל גמרא, כ'וועל זאגן אפאר בלעטער גמרא, זי וועט פרעגן, קען איך אביסל זיין אינדרויסן מיט מיין חבר'טע, קען איך אביסל זיין אינדרויסן מיט מיין שוועסטער? הערסט? קען איך אביסל זיין, קען איך אביסל גיין אביסל זיך ארומדרייען אין די געשעפט? אזא זאך ביי א פרוי, זי וויל נישט איינקויפן, זי וויל אביסל ארויסגיין. זיך ארומדרייען א געשעפט, זען וואס איז דא. זען וואס איז דא. נישט קאסטן צו סאך. זען וואס איז דא. ווען קומסט שוין אהיים? ווען קומסט שוין אהיים? נעם דיין צייט. אינדזשוי דיך. לופטער דיך אויס. וואס וואס וועסטו טון? כ'האב נאך אפאר בלאט צו לערנען. מען דארף גיין, מען דארף גיין צו א שמחה. און איך דארף דיר נישט פארציילן וואס טוט זיך אפ דא אין שטאט מיט די טרעפיק, שי, דו קענסט דאך נישט פארן, נישטא וואו צו פארן, נישטא וואו צו פארן, נישטא וואו צו פארן. און דו ביסט הונגעריג, א מענטש איז הונגעריג. און ווי, קום שוין, קום שוין, קום שוין, קום שוין, ער דרינגט דיר, איך קען אפילו נישט ענטפערן, איך קום שוין, איך קום שוין, איך קען אפילו נישט ענטפערן, ווי לאנג דארף, ווי לאנג דארף איך ווארטן אויף דיך, האב איך שוין געזאגט. וואס ווילסטו, וואס שרייסטו, ביסט א איד? אזוי פירט זיך אויף א איד, אזוי פירט זיך אויף א ערליכע איד. דו זיצט אין די קאר, אדער דו זיצט אויפן פארטש, איך זאג נאך א פרק משניות, איך זאג נאך אביסל גמרא. א אינגערמאן ער דארף גיין, ער דארף גיין שבת, כ'רעד דאך ביי מיר אויך, אז מ'האט חתונה געהאט. קומט ער דארף קומען צו די סעודה. קומט, קומט, קומט נישט שפעט. יעדע מאל ער קומט אריין, איך האף אז דו האסט נישט. איך האף דו האסט נישט געשריגן, נו, קום שוין, נו, קום שוין, נו, קום שוין. ער קומט אהיים שבת אין בית מדרש, נו, שלאף נאך אביסל. די גאנצע וואך ארבעטסטו. שלאף נאך אביסל. דארף שוין גיין צו די טאטע, דארף שוין גיין צו די שווער. נו, קום שוין, קום שוין, קום שוין, קום שוין, קום שוין. נו, קום שוין. נו, דו נישט קום, קענסט אויפוועקן, עס קומט צו די סעודה. עס קומט צו די סעודה. נו, קום שוין. איך האב עס געהאט. איך וויל גיין צו מיין שווער. מיר קומען נאך מענטשן, וואס איך קען טון? ארבעט א גאנצע וואך, גייט שלאפן שפעט, ווייסט א שעה ראשונה קאפ מען שמועסט אריין די נאכט אריין, און דו האסט א אפיס דזשאב, דו מוזט אויפשטיין צו פרי, נישט קיין כולל, נישט קיין ישיבה, נישטא אזא זאך ווי פארשלאפן, נישטא אזא זאך. וויפיל מאל זאגן די ליגנט האסט נישט גוט געפילט? וויפיל מאל? וויפיל מאל קען מען זאגן די ליגנט איך האב נישט גוט געפילט? ס'איז נישט גוט געפילט. דו ווילסט קומען ארבעטן יא צו ניין? ס'קומט שבת, שלאפן, שלאפן. איך זאג עס פאר די גבאים אין היכל הקודש, איך דערשראקן, קומט דאך איינער איינער האלט מיר פאר, איך געווען אין שטעטל, אזא פלאץ פון כלה, האב איך נישט געזען. ממש כלות. מ'גרייט צו הערן און מ'גרייט צו פאררעכטן וואס? 12 אזייגער שפאצירן אריין אינגעלייט שבת צופרי, וואס ווייס איך? שטעל זיך נישט אפ. 12 אזייגער שבת צופרי וואקט אריין דא אין א ברייטקייט אין די וועלט. און איך טראכט צו מיר טאקע, ווי האט עס טאקע נישט געווען? וואס טאקע די פשט? ווי בין איך ראנג? מינוט. וואס איז טאקע די פשט? איך האב געדארפט א שטיקל תירוץ. איך זע צו מ'קען עס טאקע זאגן, דארף פרעגן, עטס מיר עטס מיר זאגן. א אנדערע פלאץ, א אינגערמאן ארבעט א גאנצע וואך שווער, און ער וועקט זיך אויף עלף דרייסיג, גייט ער נישט מיט א פרישקייט אין שול. קומט דער אינגערמאן אין בית מדרש אפילו עס איז שפעט קומט ער אין בית מדרש. נישט דו האסט געטראפן א פלאץ וואס מען קומט אריין אזוי מען קומט אזוי מען קומט אזוי דו ווייסט וואס גייט אריבער אויף אינגעלייט דו ווייסט אז דער זמן גייט אריבער ווייסט אז דער זמן גייט אריבער איך וועל דיר זאגן די אמת איך וועל מיך מתוודה זיין דא ברבים. צען יארן צוריק, און איך אליינס האב געטראכט איך גיי אויפהערן פארלערנען סיפורי מעשיות. פארוואס? ווייל איך האב געזען אינגעלייט קומען דא אין בית מדרש שבת צופרי, מען קומט אזוי אן צו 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 מוסף צום קידוש, איך האב געטראכט, דא דא א בית מדרש וואס דאווענט 12 אזייגער, דא דא א מנין פון 11 אזייגער, וואס קומסטו אהער? און ווער ס'העלפט נישט, מען קומט מען וויל הערן סיפורי מעשיות, איך מאך נישט קיין סיפורי מעשיות מער. מאך נישט קיין סיפורי מעשיות מער. שוין אבער א ברסלב'ער חסיד מאכט עס ברוגז, נישט פלעין מאכן אזוי, עס קען דאס נאר גאר ארויס ברוגז, למעשה ניין, ניין ניין, איך דאווען נישט, נישט קיין סיבה, קומט אזוי, זיי דאך מיט מיר, אבער מאכט עס ברוגז, קומט אויס, וואס הייסט? פארוואס? פארוואס זאל ער נישט באקומען סיפורי מעשיות? פארוואס זאל ער נישט באקומען חיזוק? יא, פארוואס זאל ער נישט הערן? ס'איז אויפגעשטאנען שפעט און וואס זאל ער יעצט טון? אויפגעשטאנען שפעט, יעצט זאל ער אהיימגיין מיט א לאנגע אראפגעלאזטע נאז, און נישט האבן קיין שבת'דיגע סעודה, און נישט האבן קיין. כ'קען יא געבן סיפורי מעשיות, כ'קען יא זאגן, ווייסט, גיי אהיים, רעד שיין אינדערהיים, רעד שיין אינדערהיים, ער וויל אויפשטיין שפעט? ער וויל אויפשטיין שפעט? ווייסט וואס גייט אריבער אויף מענטשן, ווייסט מענטשן מוטשען, קען זיין דו האסט א גרינגע דזשאב, קען זיין דו מוטשעסט דיך נישט אין די פרט אין פרנסה, ארבעטן, ברענגען פרנסה, פרנסה, מען פאריאגט, מען פאריאגט, מען האט אפילו נישט קיין צייט אביסעלע צו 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 אטעמען. וואס איז די עצה? די עצה איז איך גיי אריינכאפן אביסעלע תורה, איך גיי לערנען אביסעלע גמרא, איך גיי זאגן, איך גיי זאגן גמרא, איך גיי זאגן משניות. איך גיי זאגן גמרא, גמרא מאכט א מענטש אביסל, ס'מאכט אביסל קלאר די מח, היינט איז אדווערטייזט וועסט נעמען די ווייטעמין און שפירן מער אזוי ווי, מיר זעען די אלע אדווערטייזמענטס, שוין צייט צו אטעמען, שוין צייט צו זיך בארואיגן, די טראפנס, איינער האט ערפינדן מען גייט געבן עפעס א אויל פון פון אזא פרוכט, איינער דארף א אויל פון אזא וועדזשטעבל, איינער האט גאר אויל פון פיש, ס'זאל שמעקן פון פיש א גאנצן טאג, ס'איז מיר פונקט גענוג די ביסל וואס איך דארף עסן פיש שבת, מיין הענט בלייבט מיר שמעקן און כ'קען נישט אראפנעמען די גערוך פון דעם, און די הערינג, וויאזוי וויאזוי וועט מען, וויאזוי וויאזוי נעמט מען אראפ די גערוך, זיך אכטונג געבן נאר מיט אייער קיכל, פאר א גאנצע וואך זאל איך שמעקן פון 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 פיש, איינער האט געגעבן אויל פון קנאבל, רבונו של עולם, איך וואלט דאך צווישן מענטשן. אז מען דארף קאכן קנאבל עסן קנאבל, איך אז וועסט מיך איינשפארן וועל איך האבן קנאבל, אבער איך דריי מיך צווישן מענטשן וועסט מיר געבן קנאבל? געהאט א מגיד שיעור וועט זיך אזוי צובייגן און בחורים וואס צו טון מיט זיך, האט געגעסן פעינעטס, פעינעטס מיט קנאבל, פעינעטס, נישט קיין טאוסט, פעינעטס, פעינעטס מיט קנאבל און זיך אזוי צוגעבויגן. איך קען נישט דא זיין. נו, וואס ווילסטו? וויאזוי קען מען זיך אביסל אויסקלארן די קאפ? נעם אביסל גמרא. נעם גמרא. נעם גמרא. איך מאך, רבותי, מורי ורבותי, מען זאל וויסן אז מען דארף זיך צושטייער געבן. וואס הייסט צושטייער געבן? איך מאך נישט קיין דינער, איך מאך נישט קיין אפיל. זיץ ביי דיר אין שטוב מיט א גמרא, זיץ ביי דיר אין שטוב מיט א גמרא, אה מען גייט שוין יעצט וואס מען גייט יעצט א נייע, זיץ ביי דיר און לערן גמרא, קיינער דארף נישט וויסן פון דעם. דיין ווייב וועט זען ווי דו לערנסט גמרא, דו ווייסט וואס גייט געשען ווען דו גייסט לערנען גמרא? דו גייסט אביסל ווערן, וואס מעג איך זאגן, נארמאל, ווייל די אלע מחשבות וואס דו האסט אין דיין קאפ, ס'דא מענטשן וואס עסן זיך אויף דאס געזונט, פארוואס האב איך חתונה געהאט מיט די פרוי? ס'דא מענטשן עסן זיך אויף דאס געזונט, פארוואס האב איך חתונה געהאט מיט די פרוי? וואס איז מיט דיר? ס'איז דיין ווייב, ס'איז דיינע קינדער. ניין, איך האב שוין געוואוסט ביי די שידוך, און מ'האט מיר געז, און איך האב שוין פארדעם, און איך האב געהאט א פילינג, און איך האב, און איך האב אין מיינד עפעס א אנדערע זאך. דו דארפסט עמערדזשענסי אביסל גמרא. דו דארפסט זייער וויכטיג, ס'איז זייער וויכטיג, דאס לערנען די הייליגע תורה, און דאס בעטן פאר דעם א תפילה, רבונו של עולם איך לערן גמרא, איך וויל זיין א, איך וויל זיין א איד, קוק וואס דער רבי זאגט, קוק וואס דער רבי זאגט, דער רבי זאגט אין די ערשטע תורה ליקוטי מוהר"ן, מען קען נישט מכניע זיין די יצר הרע נאר דורך די תורה, זאגט דער רבי ווייל די תורה איז אזוי ווי א וו, זאגט דער רבי משוגעים קען מען נישט רעדן צו זיי, משוגעים, וואס טוט מען מיט א משוגענעם? היינט איז שוין נישט דא דאס, היינט איז שוין געבט מען מעדיקעישאן, היינט ווען איך קען מיר זעהן ווי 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 וואוינט לעבן אזא אזא הויז ווי ס'האלטן זיך אויף אזעלכע קינדער בחורים און קומט זיי אין בית מדרש, אלע ווערן זיי אויפגעבלאזן פון מעדיקעישאן, אויפגעפארבראקט, שוואך, מיד, דאס איז די נייע וועג וויאזוי מ'שטעכט זיי, מ'שטעכט זיי, ביז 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 זיי שטארבן, אבער איך געדענק עס נאך, איך בין נישט צו אלט צוריק, אבער ס'איז געגאנגען מכות! מ'פלעגט הערן קולות וברקים אויב האסטו געוואוינט נעבן א שטוב איז דא נעבעך א נישט געזונטן, נו דאס איז געווען די איינציגסטע עצה, מכות מיט א שטעקן, מ'פלעגט שניידן שטיקער, דאס האט אים בארואיגט, און אויב האט ער זיך אליינס נישט געקענט בארואיגן פלעגט ער זיך אליינס האקן די קאפ, ווען א מענטש פילט אז ער קען עס נישט נעמען, ער האקט זיין קאפ אין א פאול, ער האקט זיין קאפ אין א וואנט, ס'דא מענטשן וואס האקט די קאפ אין וואנט, ער שפירט די מח איז אים נישט מסודר. זאגט דער רבי, נו וואס קען מען טון מיט אונזער יצר הרע? מען דארף נעמען די תורה, די תורה איז אזוי ווי א שטעקן זאגט דער רבי, די תורה שלאגט, די תורה מאכט נארמאל. שעמסט דיך נישט? אזעלכע מחשבות טראכסטו? דו וואלסט געוואלט חתונה האבן מיט וועם? ווער ביסטו? ווער ביסטו? ביסט א גארנישט! ביסט א גארנישט! זאג דיך עס אין פנים, ביסט א גארנישט! ווער ביסטו? האסט דיך אנגעטון א שיינע העמד, האסט זיך ארויפגעשריבן דיין נאמען אויף דעם? און עפעס א עפעס א אפגעריסענער פון גאס רעדט מיט דיר און רייכערט מיט דיר, און דו שפירסט שוין מיט מיין ווייב? כ'וואלט דיך דאנקען דעם אייבערשטן דו האסט חתונה געהאט! דאנק דעם אייבערשטן דו לעבסט מיט איינעם! דאנק די אייבערשטער דו האסט א שטוב! ניין, ער עסט זיך אויף, ווייסט ער, דער וואלט ווען גוט געווען פאר אים, דער וואלט ווען גוט געווען פאר אים, דער וואלט ווען גוט געווען, די גמרא זאגט, טראכטן פון עבירה איז ערגער פון עבירה, עס עסט אויף די מענטש, עס איז געווענליך א מענטש טראכט, ער איז גוט, ער איז גוט, נאך א נייע זאך, טעלעפאן, איך וועל ווייזן א פיקטשער ווי ער טוט עבירה, איך וועל ווייזן א פיקטשער ווי ער איז געגאנגען טאנצן מיט עבירות, איך וועל ווייזן א פיקטשער ווי ער, רחמנא לצלן. דו ווייסט, די גמרא זאגט אז דער וואס טראכט פון דעם, הרהורי עבירה קשים מעבירה, ס'עסט אויף דעם מח, ס'עסט אויף דעם מח, נישט חס ושלום, חס ושלום מ'זאל זיין עבירה איז אייבערשטער זאל אפהיטן, אבער א מענטש מיינט איך טראכט נאר, דו, וואס ביסטו, ווער ביסטו? נעם די רבי'ס עצה, נעם גמרא, הייב אן, און וויין צום אייבערשטן, רבונו של עולם, איך ווייס נישט וואס צו טון, איך טראכט אזעלכע צודרייטע מחשבות, ווער בין איך, וואס בין איך? איך וואלט ווען געקענט חתונה האבן אזוי, דו וואלסט זי געקענט? דו וואלסט זי געקענט? ווער ביסטו? דאנק דעם אייבערשטן, דאס איז דאך א סימן פון א ערליכע איד, ער שטייט אויף צופרי, ער זאגט מודה אני, ער הייבט אן התבודדות, די ערשטע זאך הייבט מען זיך אן מיט הודאה, די ערשטע זאך, שכוח אייבערשטער איך האב א ווייב, האסט קינדער, שכוח אייבערשטער איך האב קינדער, ווייב האט מיר געמאכט אזוי, ווייב האט מיר געמאכט אזוי, ווייב האט מיר געמאכט אזוי, ווייב האט מיר געמאכט אזוי. געהאט אין אומאן האב איך געהאט אפאר יאר צוריק א אינגערמאן קומט צו צו מיר און ער גיסט זיך אויס זיין הארץ אז ממש זיין ווייב גארנישט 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 נישט קיין טשולענט און מאכט אים נישט גארנישט אום שבת. א שיינע שבת איז א בילקע מיט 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 דיפס. האט נישט קיין טשולענט. זאג איך אים דו ווילסט א ווייב אדער טשולענט? זאג מיר פונקטליך וואס דו ווילסט. א ווייב אדער טשולענט? יעצט שרייבט ער מיר א בריוו. איך האב גאנץ פארגעסן די מעשה. שרייבט ער מיר א בריוו, איך האב געטראפן ווייס איך נישט, די שיעור האט מיך געטראפן דריי יאר צוריק אין אומאן. און די שיעור מיט איין ווארט ביי פדיון נפש, דו ווילסט א ווייב אדער טשולענט? און פון דעמאלטס איז מיר זיס געווארן דאס לעבן, איך דארף טאקע גארנישט, איך דאנק דעם אייבערשטן איך האב א ווייב. עס איז שוין דא אסאך מיט טשולענט. אויטאמאטיש די מענטשן. די ווייב נישט דאס געטון, די ווייב פילט עס, מיין מאן, מיין מאן איז צופרידן מיט מיך וויאזוי איך בין, מיין מאן האט מיך ליב וויאזוי איך בין, מיין מאן איז דא פאר מיך וויאזוי איך בין, ער זאל דאס שוין אלעס מאכן. ברגע דער מענטש פילט זיך איך קען סייווי נישט יוצא זיין מיין מאן, וויפיל איך טו פאר אים, ער לאזט נישט אפ, ער פארלאנגט, ער לויפט מיך נאך, און איך דארף נאכאמאל, און נאך, ער לאזט נישט אפ, סאו לאז מיך אפ, דעמאלטס ענדיגט זיך אלעס. דאס וועט געשען ווען דו וועסט לערנען אביסל גמרא, לערן אביסל די גמרא, און זינג זיך צום אייבערשטן, זינג זיך די גמרא, זינג זיך דעם ניגון, מא מא מא, מא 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 מא, קענסט די גמרא ניגון? אוי א מא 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 מא, יא מא מא מא, אוי מא אוי מא מא מא. מא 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 יא מא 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 אוי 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 די הייליגע גמרא זינג זיך אינדערהיים זינג זיך אביסל גמרא ווי דו ביסט אין דיין קאר אין דיין אפיס אין בית מדרש זינג אביסל גמרא לאמיר אנהייבן מסכת תענית לאמיר אנהייבן מיר גייען אנהייבן מסכת תענית דו לערנסט דאך יעדן טאג גמרא. עס איז שווער ווייל אין ישיבה ביסטו געווען אין ישיבה האסטו באקומען יעדן טאג אביסל חיזוק, גייט אריין אין אפיס, עס איז נישט פון שלעכטיגקייט, עס הייסט, מען לויפט מען קומט מען גייט נאך ערלעדיגן מען גייט נאך, טאג איז פארביי, איין מינוט, איך האב יא געדאווענט נישט געדאווענט, מנחה, מעריב, מען ווייסט קוים וויאזוי מען הייסט, מען פארגעסט די נאמען, מען פארגעסט אלעס, דעם איז זייער וויכטיג. אז מען זאל קומען, זיך צוזאם קומען, אז האסט א בית מדרש היכל הקודש, גיב דיך א טונק איין דארט ווי דו ביסט, ס'איז א חילוק אזוי אזוי, ווילאנג מען רעדט דיבורים איז צו מען געהערט פון מוהרא"ש, אזוי אזוי, אהער אהין, ווילאנג מען הערט די דיבורים, וועט מיך נאכאמאל מחזק זיין אויף תורה, וועט מיך נאכאמאל מחזק זיין אויף שלום בית, ווי מיינסט אז דו נישט מיין ווייב, מיין ווייב. מיין ווייב, זי האט מיר די נערוון, זי האט מיר די נערוון, וואטש אויף אירע נערוון, וואטש אויף אירע נערוון, דו ווייסט דו האסט מיר די נערוון, וואטש אויף אירע נערוון, איך קען זינגען דעם זעלבן ניגון ווי דו קענסט זינגען, דו ווייסט מיין ווייב האט מיר די נערוון, דארף איך דאך טאקע אכטונג געבן אויף איר, דארף איך דאך אכטונג, מוז איך יעצט ארויסטראגן אביסל די קינדער, זאל קענען זיך אביסל, לייג דיך אביסל אראפ. כ'קען דאך נישט יעצט קוקן אויף מיין שלאף, כ'קען דאך נישט יעצט קוקן אויף מיין, איך מוז דאך האבן א געזונטע ווייב, אך אך און וויי וועט זיין פאר מיר, אז איך זאל אנהייבן לויפן די גאסן, איך וועל שוין נישט קענען געבן קיין גט, אפילו, און איך וועל דארפן לייגן א היתר מאה רבנים, כ'ווייס נישט וואס גייט זיין. מיין ווייב האט מיר די נערוון, זי האט מיר די נערוון, וואטש אויף אירע נערוון! ניין ניין, מען דארף איר טראגן אויף טיפולים, מען דארף איר טראגן אויף אויף טערעפי. דו הייל איר אויס! דו הייל איר אויס! כ'האב שוין געזאגט אסאך מאל דא א גמרא מסכת שבת, א ראיה אז א מאן היילט אויס. וויאזוי קען זיין? גמרא זאגט אז א קימפעטארן איז דאך זייער שוואך, און זי דארף זיך טובל'ן, און ס'איז נאר דא קאלטע מקוואות, טאר זי נישט גיין אין מקווה ביז כ'ווייס וויפיל טעג ווייל ווייל מפני הצנעה. אויב אבער די מאן איז נישט, אויב די מאן איז אוועק געפארן איז לאמיר זאגן זי איז א בת כהן, אדער זי חתונה געהאט צו א כהן, און זי וויל, זי האט חתונה געהאט צו א כהן, זי וויל עסן תרומה, זי קען נישט גיין אין מקווה, וועסט גיין אין א קאלטע מקווה וועסט דיך פארקילן, וועסט, עס נישט קיין תרומה. בעלה בעי, בעלה עמה. און די גמרא פארציילט אז רבא איז געווען אין ישיבה, דעמאלטס פלעגט מען אוועק פארן פון דערהיים, און. רב חסדא'ס טאכטער איז געגאנגען אין מקווה, זי איז געווען זי איז געווארן מצונן, זי האט נישט געקענט נישט געקענט דערווארעמען, ביז מ'האט איר געדארפט אויפשטיין אינמיטן בעט און טראגן צו איר מאן, וואס נישט געקענט לייגן צען דאכענעס אויף איר, צוואנציג דעקעס אויף איר, נישט געקענט ברענגען א היטער, וואס? ניין, פשטות זאגט אזוי, ס'איז א ס'איז א ס'איז ווי טעקניקלי, אקעי דאס קומט מ'ווארט, ניין, כ'ברענג צען דאכענעס. ברענג צוואנציג, וועט זיך אנטון מיט די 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 קינדער וואס גייען מיט אזא מיט אזא ווארעמע ווארעמע אונטער אונטערוועש ווארעמע הא? ווייס נישט וואס עס איז ווארעמע אונטערקליידער און מ'וועט איר נאכדעם אנטון א סוועדער ווייסט די די מענטשן ווערן אלץ קאלט וואס געב מיר אביסל לופט זיצט אויפן באס א שאל מיט א מיט א אויערן שיצן, הענטשקעס, רבונו של עולם, וואו ווי ווי האסטו פלאץ פון ארויס די אלע זאכן, הענטשקעס מיט די אויערן שיצן, מיט מאמע, מיט קלאטשן, וואס טוט זיך, אלע אלע זאכן וואס מ'דארף האבן, וואס. דאס איז די קאלט, מיר קענען נישט דערווארעמען. און דא זאגט מען מ'דארף טראגן רבא'ס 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 ווייב, רב חסדא'ס טאכטער, רבא איז געווען א איידעם רב חסדא. אסאך אסאך גמרות דא מיט רבא, מורא'דיג. און רבא האט זיך פארהאנדלט מיט דעם מיט דעם מיט דעם בעל מקובל. גמרא פארציילט אין מסכת ברכות אז רבא האט זיך פארהאנקערט מיט א בעל מקובל, און רבא האט נישט געוואוסט דאס אז ווען א מענטש חלומ'ט זיך עפעס, איז וואס איז די חלום? עס ווענדט זיך וויאזוי מ'איז עס פותר חלום. וואס דו זאגסט. און רבא מיט אביי האבן זיך גע'חלומ'ט, ביידע האבן זיך גע'חלומ'ט די זעלבע חלומות פאר א לאנגע צייט, אביי האט געטראגן א ענוועלאופ מיט געלט פאר דעם בעל מקובל, רבא נישט געטראגן, און דער איז געווען אזא שלעכטע שלעכטע א רשע מרושע, גמרא זאגט ממש, ער האט פוסק געווען פאר אביי אז די סטאק זאל ארויף גיין, יעדע זאך, זיי האבן געחלומט ביידע איין פסוק, אביי האט ער עס אויסגעטייטשט אז דו גייסט. איינע פון די חלומות איז געווען, ער האט געחלומט אז די שוועל פון די טיר איז אים אראפגעפאלן, די שוועל פון די טיר איז אים אויסגעריסן געווארן. אביי איז אזא אזא גרויסער ראש ישיבה, אז די טיר קען נישט זיין פארמאכט ביי דיר, קומען און גיין, קומען און גיין. ער האט געגעבן געלט. רבא האט נישט געגעבן קיין געלט, די טיר איז אראפגעפאלן, די טיר גייט אראפ אויף די ווייב, די שניר, און ער גייט שטארבן. שפעטער איז רבא געוואר געווארן אז ער האט אים עס אנגעמאכט, האט אים רבא געזאגט אויף אלעס בין איך דיר מוחל, נאר נישט אויף מיין ווייב וואס מ'האט אוועקגענומען, נאר נישט אויף רב חסדא'ס טאכטער. נאר די גמרא פארציילט אויך אין ברכות אז א תלמיד חכם טאר נישט גיין אליינס, ווען מ'זאל מיט אים דארף זיין אין בית הכסא, בית הכסא פלעגן זיין אינדרויסן, און ס'איז דאך א פלאץ פון שדים, און זי פלעגט מיטקומען, און זי האט גענומען א גראבער. און זי געווען און זי האט אריינגעשטעקט איר הענט אין בית הכסא אויבן און געמאכט אזא נויז אז די די נישט גוטע זאלן הערן אז ס'טוט זיך דא עפעס זאלן זיי אוועק, זי האט אזוי אכטונג געגעבן אויף רבא און אלץ געווען מיט רבא, יא ווי ס'האט ווען מ'לערנט גמרא זעט מען וואס א כפרה דיין מאן, דיין פרוי, דיין ווייב דארף טערעפי? איך האב איך האב פאר איר א גוטע טערעפיסט, דו קענסט איר אויסהערן, דו קענסט איר אויסהערן. דו קענסט איר אויסהערן. אויב דו ביסט נישט צופרידן פון איר דארפסטו תשובה טון. אויב דו ביסט נישט צופרידן פון דיין ווייב דארפסטו תשובה טון. ס'איז דיר. ס'איז דיר. דו מוזט גיין אין א זייט וועסטו גוט גוט בעטן דעם אייבערשטן וועסטו זען פלוצלינג ס'איז די זעלבע מענטש, די זעלבע טיכל, די זעלבע קליידל. ס'איז געווארן בא'טעמ'ט. ס'איז געווארן בא'טעמ'ט, און פריער איז געווען ממש וואס ווילסטו דא? וואס ווילסטו? וואס ווילסטו דא? דאס וועסטו באקומען אז דו וועסט לערנען די הייליגע גמרא, זאג די גמרא, זאג די ווערטער פון די גמרא, נישט גענוג איין דף גמרא א טאג, אבער די דף גמרא דאס מוז איך האבן, דאס מוז איך האבן, זונטאג הייבן מיר אונז אן מסכת תענית, יעדער הייבט אן מסכת תענית, יעדער הייבט אן מסכת תענית, און נישט איך הייב אן זונטאג, איך הייב היינט אן מסכת ראש השנה, היינט איז די דף, היינט איז ל"ג, איך גיי היינט לערנען ל"ג, מארגן פרייטאג ל"ד, און שבת אחר דף ל"ה, איך גיי יעדן טאג זאגן גמרא, און איך גיי נישט משלים זיין, די אלע וואס זענען זיכער משלים צו זיין, דאס איז אויך א זאך מיט נערוון. ס'דא מענטשן וואס זאגט נישט קיין תהלים, ער זאגט נישט קיין תהלים ווייל ער דארף משלים זיין. דארף משלים זיין. מען קען דאך נישט משלים זיין. קענסט נאר משלים זיין פון פון די בר מצוה יעדן טאג א יום תהלים? ער זאגט נישט קיין תהלים. ער זאגט נישט קיין תהלים. ער לערנט, ער איז ארויסגעפאלן פון די סדר הש"ס. וואס הייסט ארויסגעפאלן פון סדר הש"ס? עפן די גמרא היינט און זאג א דף גמרא. אבער עס האלט נישט אן ביי מיר. עס דארף נישט אנהאלטן. קוק אויף די היינטיגע טאג. וואס האסטו מיט היינט? וואס האסטו מיט נעכטן? וואס האסטו מיט מארגן? היינט עפן איך א גמרא. דו קומסט דאך צום רבי'ן, און דו קומסט צו דיין דאקטער, דו קומסט צו דיין טערעפיסט, און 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 איך ווייס נישט, איך ווייס נישט איך גיי עס פאלגן, פאלג עס, טו עס! דער רבי זאגט מען קען נישט מכניע זיין די יצר הרע נאר דורך תורה, אז אונז האמיר א וועג צו לערנען תורה. דארף נישט קיין שום ראיות, קיינער זאל מיר נישט איינרעדן, איך האב ארויסגעגעבן א גאנצע חיבור מיט א גאנצע ליקוט אז אז זאגן הייסט געלערנט, דארף א ראיה? הייב עס אן צו טון, דו וועסט זיין די ראיה, דארף נישט קיין שום ראיה, הייב עס אן צו טון, איך זאג דיר, אנפאנג בין איך געווארן אזוי נתפעל, איך בין אריין יעדע מאל צו מוהרא"ש. אז כ'האב געזען נאך א פלאץ טאקע וועגן זאגן. די שמייכל צו מיר, יא, געטראפן טאקע, האסט געטראפן, האסט געטראפן די שטיקל רחמי האב, אה. טאקע, יא, ס'איז נאך, נאך, נאכן הער איך טעיפס, ס'איז נאך פאר כ'בין געבוירן, מוהרא"ש רעדט נאך פון רחמי האב. יעדע, יעדע, יעדע זאך וואס איך האב געטראפן, איך גיי מיר זאגן פאר מוהרא"ש. איך טרעף א ראיה, איך דארף א ראיה אז ס'הייסט, אז ס'הייסט לערנען, איך דארף א, איך דארף א ראיה אז איך טו גוט. איך קוק צוריק די יארן וואס איך האב זוכה געווען צו זיין בין כותלי הקודש. איך קוק צוריק די יארן וואס א מענטש קען זוכה זיין דורך לערנען. און איך קוק דיך אן, איך קוק נישט אויף קיינעם יעצט, איך קוק אויף די קעמרע, איך קוק דיך אן און איך זע וויאזוי נישט אויסצוזען. דיך. איך וויל אוועקקוקן פון מענטשן וועלכע ווערן דערשראקן. אבער אין די קעמרע קען איך קוקן, איך קוק דיך אן און ווי דיך וויל איך נישט אויסזען. אבער וואס האסטו געטון תש"פ? וואס האסטו געטון פ"א? וואס האסטו געטון? וואס האסטו געטון פאריאר? זאג מיר. דו ווייסט וואס א תלמיד היכל הקודש האט געטון פאריאר? פאריאר, פאר צוויי יאר צוריק, ווייסט דריי יאר צוריק, תש"ע, ווייסט וואס האבן געטון תשע"ח? יא, געדענקסט עפעס א תאווה פון תשע"ח? געדענקסט עפעס א קליפ פון תשע"ז? געדענקסט עפעס א, עפעס א, א געים פון תשע"ה? איך וועל דיר זאגן וואס איך האב געטון תשע"ה, איך האב געענדיגט דעמאלטס 365 דפים גמרא, ס'איז אוועקגעפאקט אויבן. איך האב געלייגט תפילין 365 טעג, ס'איז אוועקגעלייגט אויבן. געדאווענט שחרית מנחה מעריב. איך האב געמאכט סעודת שבת. וואס בלייבט פון א מענטש? נישט אז איך וויל אוועקנעמען דיין געים, איך וויל אוועקנעמען דיין אינטערטעינמענט, איך וויל אוועקנעמען דיין אינדזשוימענט, פארקערט, אינדזשוי דיך, האב פאן, אבער וויאזוי? עס איז נאר האבן מיטן אייבערשטן, עס איז נאר האבן אז דו'סט לערנען אביסל תורה. עס איז נאר, קוק דיך אין שפיגל פאר דו עפנסט א גמרא, קוק דיך אין שפיגל נאכדעם וואס דו געעפנט א גמרא. נישט קוק אויף מיר, קוק אויף דיר אליין, זאג עס נישט פאר קיינעם. גיי אהיים נאך א טאג ארבעטן, קוק דיך אין שפיגל, און ווער נישט דערשראקן, לויף שנעל לערן, זאג א דף גמרא און קוק נאכאמאל אין שפיגל. דו האסט באקומען אביסל טעם. דו באקומען א די פנים האט באקומען אביסל טעם. עס איז נישט קיין דזשאוק, עס לאכט, עס איז אביסל אינטערעסאנט, קאמיש, יא, זייער, עס איז א, עס זעט אויס ווי אזוי, זייער אינטערעסאנט ווי דער ראש ישיבה רעדט. דאס איז די מציאות. מוהרא"ש האט נאכגעזאגט פון די הייליגע רבי שלומ'קע זוויהלער, זאגט ער א איד עפענט נישט א גמרא יענע טאג, האט א פנים נישט ווי א מענטש, האט א פנים נישט ווי א מענטש, זאגט ער א דף גמרא, אה, מ'קען שוין עפעס, מ'קען שוין רעדן מיט אים, ברוך מחיה המתים, אויפגעלעבט, אויפגעלעבט, זעט שוין אויס בעסער, שכוח אייבערשטער. נאך א בלאט גמרא, נאך א דף גמרא, נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות. און פון וועם זאל איך האבן התפעלות יעצט? און פון וועם זאל איך מיך שעמען? יא פון דיר אז וואס? אז איך בין ברסלב, איך באהאלטן פון דיר אז איך בין ברסלב, איך בין נישט ברסלב. איך דריי מיך ערגעץ אין תפארת התורה. בחורים, מען פרעגט זיי ווי לערנסטו? תורה. אה, אקעי, אקעי, ס'איז גוט. פון וועם זאל איך מיך שעמען? פון דיר? פונקטליך, פונקטליך, וועם זאל איך מיך שעמען? זאל איך מיך שעמען מיטן רבי'ן? זאל איך מיך שעמען מיט מוהרא"ש? וועם זאל איך מיך שעמען? קוק וואס דער רבי געבט מיר, קוק וואס מוהרא"ש געבט מיר, קוק וואס דו באקומסט, קוק וואס דו באקומסט, גיי אהיים, קוק וואס דו באקומסט, איך, דאס אליינס איז א, כמעט יעדע דאנערשטאג נאכט, יעדע דאנערשטאג נאכט מוהרא"ש גערעדט פון שלום בית, איז אנפאנג איז געווען פאר מיר אזוי א געמישטע געפיל, ס'איז געווען א פאני זאך, כ'מיין איך בין געווען ביי אסאך רעבעס, און ביי אסאך גוטע אידן, כ'האב מיך געדרייט ביי אסאך ביי אסאך חבורות, שלום בית, ווען מען קומט צו א חבורה נעמט מען א טריפ, מען פארט ארויף ערגעץ אין די עולמות, און מען ווערט יעצט, ס'הייסט א טריפ, מען פארט אוועק יעצט, מען קומט אריין, קומט מען זינגט א ניגון, און מען ווערט, מען געבט א גלעזל משקה, לחיים, און מען ווערט אזוי, מען ווערט אזוי אביסל, אביסל ארויס פון, אביסל ארויס פון די עולם העשיה, אביסל, גייט אביסל, הייבט זיך אויף א טפח פון די וועלט. שלום בית. ביי די חבורה האט מען נאכאמאל געזאגט מען דארף אכטונג געבן מיט די ווייב, מען זאל נישט רעדן צו סאך צו ווייב. און דא קום איך צו שיעור, מוהרא"ש רעדט פון שלום בית, פון די אנדערע זייט, מען קען אנפאנגען מחיה צו זיין מיט דעם. איך קען זיין א ערליכע איד אינדערהיים, איך קען זיין א ערליכע איד אינדערהיים, איך קען זיין דבוק צום אייבערשטן אינדערהיים. פרעג קיין שיעור, מ'זאל נישט רעדן פון שלום בית. געדענק גוט וואס איך זאג ענק, אסאך מאל איז זייער שווער מיט א ווייב, אסאך מאל שפירט מען ווי נישט אטעמען, זאלסטו גוט געדענקען דעמאלטס אז אן א ווייב איז סאך שווערער. דו פילסט נישט יעצט יענע שוועריקייט ווייל יעצט ביסטו מיט אזא סארט שוועריקייט, סאו טראכסטו איך וועל אוועקלויפן פון דעם, איך וועל מזלזל זיין אין איר, און דעמאלטס וועט מיר זיין גרינגער. געדענק וואס איך זאג דיר אלס א גוטע חבר. אסאך מאל איז זייער שווער, מען פילט כאטש וויפיל, וויפיל קען איך טון, און וויפיל איך טו בין איך נישט יוצא געווען, איך האב נישט קיין כח, זאלסט גוט געדענקען אז אן דעם איז סאך שווערער, נו וואס איז די עצה? די עצה איז דער רבי'ס עצה, איך זאל אנטלויפן צום אייבערשטן, איך זאל זאגן הייליגער באשעפער מאך מיר גרינג, הייליגער באשעפער העלף מיר, הייליגער באשעפער איך וויל זען א, איך וויל האבן א וועג מיט מיין ווייב, הייליגער באשעפער מאך מיר געשמאק אינדערהיים, הייליגער באשעפער ס'קומט שבת איך וויל א שיינע שבת, הייליגער באשעפער איך וויל האבן געדולד צו מיינע קינדער, הייליגער באשעפער איך וויל קענען געבן ליבשאפט און ווארעמקייט פאר מיינע קינדער, בעט ענק טייערע אינגעלייט, בעט ענק טייערע אנשי שלומינו, ווען עטס זאלטס וויסן, ווען עטס זאלטס וויסן וואס געשעט מיט א קינד ווען מען קלאפט א קינד, און מען קלאפט אים, און מען קלאפט אים, און מען קלאפט אים, און מען קלאפט אים, אינדרויסן קען מען גארנישט זען וואס געשעט, אינדרויסן קען מען גארנישט זען, אינדרויסן בלייבט א גאנצע קאפ מיט צוויי אויגן, מיט א נאז, מיט א מויל, אינעווענדיג איז נישט דא קיין מענטש, אינעווענדיג איז נישט דא קיין קאפ, נישט דא קיין מח, נישט דא קיין פילינגס, געהארגעט א מענטש. ס'איז שווער, מען קומט אהיים נאך א טאג ארבעט, ס'איז שווער, מען קומט שבת, מען וויל אביסל, מען וויל אביסל, מען וויל אביסל רילעקסד, איך געהערט זייער א גוט ווארט דא פון איינעם פון א ברסלב'ער חסיד זאגט ער אז די די פרייזעס וואס מען ברענגט אהיים ווען מען פארט אויף וועקעישן, דאס ארבעט ביז מען קומט ביז מען ביז ווי לאנג ארבעט עס? למשל אין אומאן זאג איך אלץ פאר מיינע קינדער שפילט זיך נישט מיט די פרייזעס ווייל ס'זאל נאך ארבעטן ווען מען קומט אהיים, ווייל איינמאל מען קומט אהיים די פרייזעס זאגט ער זייער גוט די אלע וואס מאכן די שיינע שבתים וואס מען גייט אויסלערנען וויאזוי מען מאכט חינוך, דאס ארבעט נאר וויבאלד די קינדער טארן נישט מיטקומען יענע שבת, סאו יענע שבת מען זיצט און רילעקסט אן די קינדער און מען הערט, מען דארף רעדן צו די קינדער, און צו די קינדער, ס'איז מורא'דיגע דרשות ביז מען קומט אהיים, אבער ווען מען קומט אהיים איז עס גארנישט ווערד, קום הער. קום אהער די גאנצע ארגאניזעישן, ברענג די קינדער מיט די טאטע מאמע, און יעצט לאמיר זען צו דו קענסט אים מאכן, געב אים א וועג, געב אים א וועג זאל ארבעטן, געב אים א וועג, נו קום. ניין, מ'גייט שיקן אוועק די קינדער פאר א וואך, נאכדעם גיי איך זיי געבן פופצן מינוט. גיי זיי געבן פופצן מינוט, איך האב אויסגעלערנט נאך א וואך צייט אוועקשיקן זאל זיי געבן פופצן מינוט. איך זאג ענק ס'איז זייער שווער, ס'איז זייער שווער מיט קינדער, אבער ווען עטס זאלטס וויסן. וואס פאסירט מיט קינדער וואס מען הארגעט זיי און מען קלאפט זיי, האט קיינער דאס נישט געוואלט טון פאר זיינע קינדער, און דאס קען מען נאר באווייזן מיט תפילה, בעטן דעם אייבערשטן פאר שבת, הייליגער באשעפער ס'קומט שבת, איך וויל זיין פרייליך שבת, איך וויל רעדן שיין צו מיינע קינדער שבת, מיינע קינדער זאלן מיך נישט ארויסנעמען פון די כלים דעם אייבערשטן שבת, ס'זאל מיר גוט זיין שבת, איך וויל נישט אויסציען ווייל איך האב אויך אנגעגרייט א קליינע שטיקעלע שיעור. האב איך אביסל פארברענגט צו מוהרא"ש און איך וויל אביסל ווייזן א שיינע שיעור פון פרשת ויצא, וועט זיך זיכער מחיה זיין, מ'וועט בענטשן און מ'וועט ווייזן אביסל, נישט צו לאנג, פופצן צוואנציג מינוט ווי מוהרא"ש רעדט. הושיעה המלאך.